Naredba broj 124. Kao jedini srpski četnički vojvoda koji je neposredno angažovan u sadašnjoj oslobodilačkoj borbi srpskoga naroda, sledeći tradiciju srpskih četnika za izvanredne zasluge u ovom ratu, veliko junaštvo i pokazanu ratnu veštinu najistaknutijih četničkih komandanata, proglašava. Zakletvi novih 18 vojvoda radovala se danas Romanija, planina koja razgovora sa dušmanima nema, zakletvi koju nije čula 50 godina. Zaklinjem se kao srpski četnički vojvoda. Zaklinjem se Bogom i Svetim Savom. Zaklinjem se Bogom i Svetim Savom. Da ću se svim svojim snagama boriti za slobodu srpskog naroda. Da ću se svim svojim snagama boriti za slobodu srpskog naroda. I obnovu jedinstvene srpske države na Balkanu koja će obuhvatati sve srpske zemlje. I obnovu jedinstvene srpske države na Balkanu koja će obuhvatati sve srpske zemlje. Tako mi Bog pomogao. Tako mi Bog pomogao. Amin. Da bude sretno Bogu blagosloveno, da Bog poživi. Da će tako i biti, njima se može vjerovati. U čin četničkog vojvode proizvedeni su ovi srpski junaci iz svih krajeva srpstva. Zdravko Abramović, Branislav Vakić, Srećko Radovanović, Slavko Crnić, Nedeljko Vidaković, Slavko Aleksić, Mitar Maksimović Manda, Miroslav Vuković Čele, Milika Dačević Čeko, Tomislav Nikolić, Milan Lančužanin Kameni, Zoran Dražinović Čiča, Jovo Ostojić, Ljubiša Petković, Todor Lazić, Mirko Blagojević, Dragan Cvetković i Branislav Gavrilović Brne.